Sampai uroe nyoe 1000 beuhareuem kupajoh. Lah. Yang jadi untuk ketua pemuda. Malam nyoe lôn surah bak ketua tuha peuet. Enteuk apabila enteuk ketua tuha peuet ataupun geuchik enteuk geumeuhôi ureueng droeneuh untuk piléh ketua pemuda. Kon nyoe lagèe nyang peudapat dari droe penjelasan, malam nyoe memang hana jeuet tabentuk ketua pemuda, pakon? Uroe nyoe ketua pemuda berarti payah tapeuduek geuchik. Ka, duek awaknyan dah siat. Hamba ngon ketua pemuda. Jadi uroe nyoe dak tapeuduek ureueng jih dak tueng geuchik. Hana beureukat dak keu nyoe nyan ureueng. Hamba kon gurèe dia. Jadi meunoe. Lôn hana, meunyoe bak ureueng droeneuh hana salah. Dan lôn pih ngon ureueng droeneuh hana salah. Man lôn piôh inisiatif droeneuh. Han ék lé. Lôn leumah. Ya, meunan. Betul. Dalam péng gampông, setiap péng gampông berarti na tercantum dalam péng gampông per tahun. Nyan dumpat jeuet nyang bak geuchik. Berarti inan memang terbentuk langsung péng untuk aman berarti olahraga pemuda dan anak muda. Ka. Cuma iroe na tanyoe man ada nyang peugah berarti bak droeneuh berarti bèk tanyong péng. Cuma uroe nyoe man pendapat bèk tanyong. Selama 3 thon iroe bekerja dalam ketua pemuda, ka? Periode droeneuh kerja. Peue keuh péng nyan iroe peue hana neuteupeue atau pih na neutanyong berarti hana geupeuteupeue bak droeneuh, kiban menurut droeneuh? Bak nyan ci neujelaskan kamoe. Meunyoe bak lôn, struktur dalam desa, setiap rapat kabinet aparat, ketua pemuda dikecimpulkan roh lam kawan rapat. Ya. Jadi apabila na segala macam, yang pasti diteupeu lé ketua pemuda, pasti tanyong. Dari pemuda peue na usulan, jeuet tajaweueb. Ya. Tetapi lôn hana roh lam rapat kabinet. Berarti droeneuh hana diundang, ha? Apa? Kamoe. Meunyoe seandai lôn na rapat, pasti jeuet kupeugah nyoe usulan pemuda. Ya. Akan tetapi lôn hana rapat, peue ka kupeugah. Meurapat hana kuteupeu. Ka siat, Pak Mat. Ya. Memang lam rapat droeneuh hana geuundang. Selama lam 3 thon nyan droeneuh na pernah neudekati geuchik untuk naman berarti neubri usulan droeneuh naman tentang kegiatan pemuda dan anak muda? Nyang na pernah kudekati, nyan kheueh watèe tiang buet. Nyan han ék lé kudekati, sehingga geuteubiet cit 5 juta, tapi kon beubentuk péng keu geutanyoe, geupeugöt keu droe. Sabab meunoe, Mat. Ka, selama droeneuh duek inan berarti na pernah amang berarti geuteubiet su man lé geuchik. Ka. Seubeuna jih gobnyan dalam péng gampông nyan na pernah amang geuneuk plot péng amang keu aneuk muda gampông Tiyun Dalam, 35 juta. Ka, 35 juta. Cuma ketua pemuda hana pernah amai peugah usulan amang untuk kegiatan pemuda di gampông. Betul. Peue memang beutôi droe memang hana dekati, ya? Betul. Nyoe lôn boh saboh ibarat. Neuk doh boh peuté bak Abang Hamdin 2500. Nyang neupeugah ngon Idha, tapi watèe neubloe ngon Abang Hamdin, enteuk ka 2000. Kamoe. Mo kan? Betul, berarti hana pernah memang geuusulkan bak droe memang. Peue na kegiatan aneuk muda. Hana. Nyoe na péng sekian yang ingin dari plot. Hana pernah wawancara. Hana. Kan ilôn nyang membuat hireuen lôn selama 3 thon nyang geukeureuja. Meudeh ka buta mata geuchik uroe nyoe, berarti mata até geuchik. Hana eu lé aneuk muda aman. Kan aneuk uroe nyoe. Ka? Cuma na aparat laén hana pernah diusulkan bak geuchik. Apa kan uroe nyoe hana kegiatan di dalam? Peue mandum-mandum berarti amang aparat nyang taboh ka buta mata idong peue. Nyang keunyoe nyang jeuet keu peureulèe. Alian, lapéh tu. Bèk dipike tu ketua pemuda, tiep buleuen na bak le pemasukan di gampông. Ai, ubé silapéh kamoe awai meumeuteupeu. Dari gaji man aparat berarti tuha peuet, kadus, beserta man berarti Teungku Imum, nyan ata nyan ka lheueh geuceutiek keu awak droe biôk teumpat. Cuma buleuen toh nyang pernah geujok keu awak droeneuh. Seulama lôn jeuet keu ketua droeneuh, hanya sibuleuen toh. Nyan teumasok ho ka sipon, na pernah Pak E. Nyang geujok lé gobnyan geujok bak lôn dari hasil bukon geucok 20 ribèe sapat. Oh. Nah, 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 perasaan lôn, lôn. Empat, empat, empat saksi. Kan lôn hana jok je berarti, berarti ya. Ya, oh, empat kah, empat saksi droe pilom. Geujok bubena péng tinggai keudroe 30 ribèe. Tapi keuji na keu ketua wakil lam dusun teuka kubagi mandum. Sibuleuen tok. Sampai uroe nyoe 1.000 beuhareuem kupajoh. Malam nyoe lôn seurah bak ketua tuha peuet. Enteuk apabila enteuk ketua tuha peuet ataupun geuchik enteuk geumeuhôi ureueng droeneuh untuk piléh ketua pemuda. Kon nyoe lagèe nyang pendapat dari droe penjelasan, malam nyoe memang hana tabentuk ketua pemuda, pakon? Uroe nyoe ketua pemuda berarti payah tapeuduek geuchik. Ka, duek awaknyan lah siat. Hamba ngon ketua pemuda. Jadi uroe nyoe dak tapeuduek ureueng jih dak tueng geuchik. Hana beureukat dak keu nyoe nyang ureueng. Hamba kan gurèe dia. Uroe nyoe aman, uroe nyoe lagèe droe aman berarti kamoe kan. Kok prak kuah walaupun droe neutreun meulayeue berarti kan neutreun droe cara terhormat kepada kamoe. Hana yue duek nanti. Malam nyoe geuchik sengaja undang sampai Gunong Mukrek kujak u rumoh, hai geuchik. Droeneuh malam nyoe beuna, insya Allah beutôi, beutaksi di Min Matapung. Karab Mukrek. Nyang tujuan lôn nak trang malam nyoe. Dan geutanyoe aneuk muda, dan pemuda uroe nyoe. Ateueh nama berarti aman geuyue geuchik hana geupeuduek rapat ngon berarti geutanyoe hana siap takeureuja. Keucuali beu gobnyan jak berarti, gobnyan sibagai ketua pemuda tanyoe. Peue nyang gato geubuet gobnyan memang berarti baru-baru takeureuja, nyoe jeuet takeureuja. Nyang beutôi nyang cit jih nyang takeureuja lé.